І маємо нову інформацію з приводу пересування вулицями. Раніше голова облдержадміністрації Олександр Бондаренко повідомив, що виходити на вулицю не можна буде з обіду суботи, 18 квітня, до 6 ранку понеділка. Така новина викликала хвилю обговорення у соцмережах. Тепер маємо пояснення, тому далі пряма мова. Вводяться дополнительні обмеження, в частності перевозок спеціальних регулярних, які організовані в місті Дніпрі. Що це касається? Що це означає? Що з 13.00 суботи 18 числа до 6.00 понедельника, щоб використовуватися спеціальними регулярними перевозками, человеку будет недостаточно иметь специального пропуска и, соответственно, документа, удостоверяющего личность. Он должен будет иметь еще один специальный документ. Этот документ выглядит вот таким вот образом, то есть он будет формата А5. Это справка. Она информирует водителя, ну и, соответственно, или кондуктора, кто будет проверяющего, о том, что этот человек направляется непосредственно в это время на работу и с работы. Дальше эта справка теряет смысл, и снова же перевозки восстанавливаются, как мы уже привыкли, согласно спецбилетам и, соответственно, документу удостоверяющей личности. То есть эти методы направлены снова же для удержания большого, ну, большинства людей в карантинных, как бы, условиях.